Bueno, este es el KVM que está en venta, es un KVM Aten, marca Aten, de 17 pulgadas. Fue comprado para un proyecto, el cual no se llevó a cabo y por ende está prácticamente nuevo. Solamente se compró para ese proyecto y no resultó. Se puede ver aquí en las bisagras que no tienen ningún uso ni desgaste. Se puede, cuando tú lo raqueas, lo echas para adelante, ¿cierto? Y te queda raqueado. Estéticamente está en perfectas condiciones. Está conectado a un computador, CPU, pero puede ser conectado hasta 8 computadores. Y la selección puede ser manual, eligiendo el canal, o automática. Funciona con un alimentador de poder común y silvestre, ¿cierto? Y lo hemos conectado directamente. Lo demás va conectado. Ahí está el alimentador, un cable normal. Puede ser conectado a otro KVM para poder controlar hasta 500 computadores, 524 según la página del fabricante. Se incluyen los cables de conexión, 8 vienen incluidos en la venta. Esto es solo para Chile Hardware. Mi nombre es Panchacax. Saludos a todos.